Bandolo musango mbe na binyo. Yehova luba nyena numabule biso lunge adiele pete muyawu mwao bunu bwa wenge onyola owana mba nika nyende diabea dipeti. O nyola shwela midima su bunu bunya bwa ndedi esele biso di lange o mienge ma David domi na mutoba mwemba milonde minei na mu milonde mitano. Ndena di malanga mɔ esɛlɛ dilɔŋgɛ mwěŋge Arabi na pɔi ndé ó nyɔtɛlɛ owana. Arabi na pɔi ndé nyɔ́tɛlɛ wana dima bɔpɔ́ jemba wam na owupɔ́ ndé na Yehova loloba bebolo bongo bembo temba na nsima bwa waison kamakoma na pɔi juwɛlɛ wange ya lunge na mabole yane nde na sangwa lunge sunyo telemba esoka ndemba na nsima bwa waison kamakoma na pɔi juwɛlɛ wange ya lunge na mabole yane nde na sangwa lunge sunyo telemba esoka. Bonambo bena wa a Yehova namse yalango bunu bwa wenge o dina la Kristo Yesu. Amen. Mienge ma David domi na mutoba miemba minei na mutanu otene tila bena babupe maloba mapepe ombusa bamatakisɛ nyolo jita na si mabola mabea mabu ma benyɔn mena mende mamayaa tɔ tuba mina bamatubanɔ ó bepopo bam. Yehova nde elam dongo na dibonde lam wa nde ó makombɛɛ sango lam. Amen. Bandolo o Yesu mulonge ngusu ameneneni ponda nyendele nomo na nyai na nyaya maloba na baboledi ba ben ba maloba baboledi ba njimbidi nde otetena ni njolola ben ba baboledi amaswemo mene na kwala na mo asima nongo dongo na babo o diwengisan nika ai matuba no mina ba matuba no o bepopo bao mo akwala ndena Yehova nde e lao dongo na dibonde lao mo Yehova nde amakombe sango lao. Bona tete na bona yeye longela sula bunya te dima wana biso na bobsela nyolo oni nyaya betemedi nde na nini mponda nyena ben ba maloba na njimbidi bama wengisano bibeyedi bandolo o Kristo e mabaisabele biso na disembla ntomtom o mambo mena mama leya nyengenye disemblane nini mponda nyana ibonsa nde momene otablane bana baloba jongele nge yena numutafarisai nututele mumwenge dilongi noso na ponda mo abodi no ponda embi no Kristo jongele neni Daniel atingam no uda akolongo no da tonanika batano ba bolamo mapoko na mawongi jongele mo nu Daniel pete nyena oni ponda bapudi no lamba mo na Ó wɛɛ ndé kiŋɛ a tiŋgam ndé ó kɔlɔŋgɔ láō lá jówɛ lá Yehova. Ndé kekisɛ ɓá nɛŋgɛ́lɛnɔ́ mɔ́, dí sí pɔlɛ mɔ́ ó ɓetɛ́mɛ́dí ɓɛ́ ná lóɓa a mapulana ó diwíŋgísán ɓá ɓena ɓalambi mɔ́ na makɔ́ máō ndé ɓá timbí sɔlɛɛ́ ɓakɔ́ pɛ́mbɛi. Eɓánjá lóɓa eɓɛɓɛ na ɓá ɓena ɓá matiŋgamɛɛ́ ɓá maswɛ́ɛɓa mɔ́mɛ́nɛ́ ónyólá ɓolea lá mɔ́ lá kɛŋgɛŋgɛ. Di sí nɔŋgɔ́ kanín wásē, di sí nɔŋgɔ́ kanín wásē, dí sá ɓaŋgánɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó ɓetɛ́mɛ́dí ɓakɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ɓá dí lóɓa dí suŋgí bisɔ́ ó Yésu Kristo. Amen. Masôma má ɓɛ́ na wá Yehova ónyólá eyala ŋgɔ yamu yáō. Námsɛ́ mɔ́ ó loŋgɛ́ lásu ó sóɛlɛ bisɔ́ ó nɔŋgɔ lá taŋgá dí tɛ́ŋgɛ́n ónyólá jongisɛ lásu lá mbálɛ. Pɔ́tísɛ́ bisɔ́ na elóloŋgá póndá ó ɗaŋgwanɛ bisɔ́ ó ŋgeá kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ní sí bí mawɔndɔn. Wanyɛ́ ná nú mombwɛɛ́ ndé moto a súnyá têtên. Ɓoléá bisɔ́ njé ó nɛŋgɛ́lɛnɔ́ ɓá ɓéná ɓá matiŋgamɛɛ́. Na mawákɛ́di á lóŋgɔ́ ɓabúedi á te na ɓân ɓé ó ɓeɓoa. Ɓéná ɓé ndé ó tête na kekisɛ kapɔ́ ka mikúsa na ɓána ɓá nyué ɓá ɓéná ɓá ɓɔ́lɔ́nɛ́ ní á ndólo póndɛ́ wɔ mɔ́mɛ́nɛ́ múna. Pɛpɛlɛ ná kekisɛ dí sí sɔnjísɛ́ ɓaɓɔ́. Mambóa másu má ɓɛ́ wǎ ó diyá kapɔ́ ka e na ekombo. Nde mwembá mɔ́ŋgɔ á te wa mɔ́mɛ́nɛ́ ó sáŋgisɛ mɔ́. Tetɛ́ ó sáŋgisɛ mɔ́ ná ɓá ɓená ɓá mapúlisɛɛ́ wa ɓá sí pimbísá ɓɛ́ na maniaŋgó jǐta méná má mapamblanɛɛ́ póndɛ́ wɔ́ ó ɓeɓoló ɓábu. Námsɛ́ eyala ŋgɔ́ ó Kristo Yesu. Amen.